Бур Самзели, хӕхты хох, бӕрзонд сыгъдӕг бардуаг, табу дын уӕд ӕхцонӕй. Срухс нын кӕн дӕ арфӕйӕ нӕ зонд, уӕлӕуыл бахиз адӕмы зындонӕй. Дӕуӕй уӕлдӕр зӕрин хур у ӕрмӕст, дӕ урс сӕрӕй ныл фарны рухс рӕдзӕгъды, ӕмгӕрон ма руадз ацы кӕмттӕм хӕст, сӕрибар уӕнт дӕ кувӕг адӕм хӕхты. Абон дыууын фӕндзӕм февралы стайазы сыххӕст уыдаид нӕ адӕмы сӕрхъызой, йе мирон адӕмы сӕрылхӕцӕг ӕмӕ сӕ тыхстдзинӕдтыл фӕдисхъӕргӕнӕг Джыккайты Шамилыл. Ныр фараст азы кӕд Шамил не хсӕн нал ис, уӕддӕр махӕй иу адӕймагӕй дӕр рох не сты йӕ лӕггад ӕмӕ йе стыр лӕгдзинӕдтӕ. Шамил райгуырд дыууын фӕндзӕм февралы 1940 азы Хуссар Ирыстоны Дзомагъы. 1952 азы хуыздӕр цардагур йӕ ныййарджытӕ ацыдысты цӕрынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ ӕрбынат кодтой Къамбилеевкӕйы. 1950 азы Ацыран Шамил каст фӕцис астӕуккаг скъола. Ӕвзонг лӕппу раджы равдыста йӕ курдиат ӕмӕ йӕ уарзондзинад йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Шамил ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта фарастӕм къласы. Иуӕддӕр йе сфӕлдыстады бӕрӕг уыд, йӕ риуы цы стыр зӕрдӕ, фӕндтӕ, бӕллицтӕ ӕмӕ ныфсытӕ хаста, уый. Профессор Плиты Гацыр хӕсчысылӕй зыдта Шамилы дӕр ӕмӕ йӕ бинонты дӕр. Нӕ интервьюйы рӕстӕджы уый цалдӕр хатт асӕрфта йӕ цӕссыгтӕ. Гацыр хорз ӕмбары, Шамилы амӕлӕт сӕ стыр цӕф ӕмӕ зиан ӕрхаста нӕ адӕмӕн ӕмӕ не хсӕнадӕн дӕр. Шамил ӕнӕрӕстӕджы ацыдис ӕмӕ махӕн иууыл зындӕр хъуыддаг уый у, ирон ахӕм ныхас ис, адӕймаг йӕ уаты рарынчын уыдзӕн, йӕ хуыссӕн амӕлдзӕни, уӕд уый амонджыныл нымадтой. Фӕлӕ стыр намонддзинадыл та нымадтой, Шамил цавӕрты фӕзиани, фесӕфти, байсӕфти уыцы хъуыддӕгтӕ. Абоны боны дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, мах зонӕм иу стыр хъуыддаг. Шамил мард ӕрцыдис лӕгсырдты къухӕй. Зонӕм иу хъуыддаг, Шамил мӕрдтӕм йӕ рӕсугъд цӕсгомимӕ нал баззади, афтӕ сфыдындтӕ кодтой. Мӕ иу тӕригъӕддаг хъуыддаг хӕуыл нымайӕм. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Шамил уыди Ирыстоны фӕдисон. Ирыстоны цард ахӕм фарст нӕ уыди Шамилы дуджы. Шамил кӕй тыххӕй кӕнӕ цӕй тыххӕй нӕ загъта йӕ хъуыдытӕ. Цытджын Сӕнам, дӕ дӕлбазыр цъӕх дурыл мӕ зонгуытыл муртак лӕгау лӕууын. Дӕуӕй мӕ Ирӕн царды хорзӕх курын, мӕхинымӕр ӕнӕфсӕрмӕй кӕуын. Дӕ уаз бӕрзӕндмӕ фехъуысӕд мӕ хъарӕг, ӕндӕр уӕдӕ кӕмӕ хӕссон мӕ хъаст. Ӕдзӕрӕг кӕмтты бамынӕг нӕ зарӕг, ӕрхӕм зӕрдӕты бандзыг и нӕ маст. Нӕ мӕгуыр адӕм рох сты Хуыцауӕй, ӕхсӕны хуымау сдӕуццаг и нӕ зӕхх, Сӕна, дӕ фарн нӕ бахизӕд фыдцауӕй, нӕ гом арӕнтыл ма хизӕд фыдӕх. Шамил кӕд схъомыл ӕмӕ ахуыр фӕцис Цӕгат Ирыстоны, уӕддӕр йӕ уды тӕгтӕ ӕнӕаскъуыйгӕ баст уыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Уый архайдта, цӕмӕй арӕхдӕр ӕрцыдаид йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ риуыдзаг сулӕфыдаид йӕ уӕлдӕфӕй дӕр. Чилӕхсаты Хъазбег кӕд азтӕй кӕстӕр у Шамилӕй, уӕддӕр сӕрбӕрзонд у, ахӕм куырыхон зондыл хӕст поэтимӕ афтӕ хӕлар кӕй уыд, уымӕй. Хъазбег тынг ӕнгом уыд, зындгонд поэтӕн канд йӕхиимӕ нӕ, фӕлӕ ма йе ввахс адӕм ӕмӕ йӕ бинонтимӕ дӕр. Шамил уыдис ахӕм адӕймагмӕ ӕвзӕр хъуыдтыл куы уыдаид, уӕддӕр дӕ схудын кодтаид, уӕддӕр адӕмӕй, адӕмы фынгыл куы бадти, уӕддӕр йӕхимӕ ӕлвӕст адӕмы. Мӕнӕ мӕ чиныг куы рацыди, мӕ чиныг нӕ уыд, уӕд хосы чиныгӕн, хосы чиныгӕн Розныхос Шамил ныффыста. Йӕ нывгӕнӕг чи, уый та йе фсымӕр Мурат у. Ӕмӕ йӕ литературӕйы редактор та йӕ чызг Заринӕ у. Иу бинонтӕ ӕртӕ сты. Цӕгӕй аивады кусӕг, афтӕ куы зӕгъӕм, Хуыцауы ратгӕ у, уӕд нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Ӕмӕ цӕгӕй ирон адӕмӕн, нӕ ирон нывӕфтӕн литературӕйӕн Шамил уыдис Хуыцауы родкӕ. Йӕ зӕрдӕ та йын иуыл тынгдӕр агайдта Ирыстоны темӕ. Рӕсугъддзинад куы федта, нӕ уӕд уый йын агайдта. Ӕнӕрӕстдзинад куы уыдта, нӕ уӕд ын уый агайдта йӕ зӕрдӕ. Шамилӕн йӕ сӕйрагдӕр къахдзӕфтӕ цӕй фӕдыл уыдысты, уый йӕ рӕстӕджы хорз загъта Ирыстоны номдзыд ахуыргонд академик Джусойты Нафи дӕр. Уый загъта, зӕгъгӕ, Шамилы поэзийы цырв фӕстаг дыууын азы йӕ катай не хсӕнадыл, нӕ адӕмы абонмӕ фидӕныл сагъӕстӕ кӕй сты. Йӕ сӕйраг дзуринӕгтӕ уыдысты, не хсӕнады ӕнӕраст митӕ кӕй сарӕх сты, хицӕутты удыхъӕд ӕрмӕстдӕр мулк агурыныл баст кӕй у, стӕй ма ахӕм зондыл хӕст адӕймаджы фарнымӕ хуыздӕр миниуджытӕ дӕлдзиныг кӕй кӕнынц, ӕппӕт уыдӕттыл уыд йӕ сагъӕс Шамилӕн. Шамилы чидӕриддӕр зыдта, уыдон иуылдӕр ӕмдзыхӕй зӕгъынц, дзырдта ӕргомӕй, фӕлӕ зӕрдӕйӕ. Шамилы ӕмдзӕвгӕты фылдӕр хай у ирон адӕмӕн йӕ уарзондзинад раргом кӕныны фӕдыл, ирон дзыллӕйы йӕ риуӕй бахъахъхъӕнын, ирон ӕвзаг йӕ удыл бабӕттын ӕмӕ мӕлӕтӕй фервӕзын кӕнын. Шамилӕн ис ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ иу хатт куы бакӕсай, уӕд цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕм дӕ удыл бастӕй баззайдзысты. Ӕртӕ урс дуры Дзомагъ ӕрхастон, о ме скӕнӕг, цӕй амондджын дӕн ӕз, нӕ зӕххӕй мӕм ӕртӕ хорзы ӕрхаудис, йӕ рыст, йӕ маст ӕмӕ йӕ уарзт. Бирӕ ис дзурӕн Шамилы лӕгдзинӕдтыл, бирӕ ис дзурӕн, уый куыд тох кодта, цӕмӕй Ирыстоны зӕххӕй иу гӕппӕл дӕр ма фӕхицӕн уа нӕ райгуырӕн бӕстӕй. Дзӕуӕджыхъӕуы уӕды хистӕр Дайраны комӕй Уӕллаг Ларсы кӕй радта, уый тыххӕй йӕ дзых дӕр ничи базонын кодта Шамилӕй дарддӕр. Мӕ Шамил загъта, ды сӕ къӕдзӕхтӕ хоныс, фӕлӕ мах иуылдӕр къӕдзӕхтӕй конд стӕм, нӕ зӕхх уаринаг нӕу. Шамил стыр тох самадта абоны бон дӕр. Гуырдзы кӕй ныххӕцыдысты Хъуды комыл, Тӕрсийы комыл, Къобы зылдыл. Кӕй зӕгъын хъӕуы, иннӕтыл нал дзурӕм, фӕлӕ Шамил уыдонӕн аккаг дзуапп радта. Шамил йӕ сӕр хоста ӕмӕ фӕдисхъӕр кодта, ирон фӕсивӕд сӕ мадӕлон ӕвзагыл кӕй нал дзурынц, ирон фӕсивӕд сӕ фыдӕлты взаг сӕ сӕрмӕ кӕй нал хӕссынц ӕмӕ йыл кӕй суӕлӕхох сты. Афтӕ дзырдта: Мӕ зӕрдӕ мын ӕрбарӕхойы, мӕ астӕуыстӕг мын асӕтты, куы ахъуыды кӕнын ӕмӕ дыууын студентӕй иронау иу йеддӕмӕ ничи дзуры. Цӕуыл у нӕ тох, цӕуыл у нӕ фыдӕбон, цӕуыл у нӕ зӕрдӕты рыст, нӕ кӕстӕртӕ иронау куы нӕуал дзурой, уӕд? 26 майы 2011 азы ӕрвнӕрдау махмӕ ӕрбайхъуыст ӕвирхъау цау. Лӕгсырдты къухӕй мард ӕрцыд, нӕ сӕртӕ кӕуыл банцой кодтам, кӕй ныфс нӕ уыд ӕмӕ нӕ сӕрхъызой чи уыд, уыцы Шамил. Зындгонд поэты мӕрдон буар ссардтой Цӕгат Ирыстоны районтӕй сӕ иуы. Фыдгӕнджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ тыхӕн кӕрон нӕ зыдтой, фыдуды мардӕй амардтой 71-аздзыд поэты. Фӕстӕдӕр райхъуыст уымӕ, зӕгъгӕ, поэт мард ӕрцыд йе мдзӕвгӕйы тыххӕй, фӕцӕуынц балбирӕгътӕ Хадзы ахӕм номимӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, цӕй фӕдыл фыст ӕрцыд ацы ӕмдзӕвгӕ. Беслӕны чи фӕмард, уыцы сабиты ныййарджытӕ фехъусын кодтой Шамилӕн, зӕгъгӕ, цӕцӕйнаг ӕмӕ мӕхъӕлон адӕмы иу хай Хадзы цӕугӕйӕ ӕнӕгъдау ми бакодтой, Беслӕны теракты чи фӕмард, уыцы чысыл хъӕбулты уӕлмӕрды. Шамил бамбарын кодта, уе ппӕт пысылмон адӕмы кой нӕ кодта, фӕлӕ дзырдта сӕрмагондӕй, нӕ сабиты уӕлмӕрдӕй чи фӕхынджылӕг кодта, уыцы вандалтӕй. Шамил хӕрам цӕсти акасти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Беслӕны сывӕллӕтты уӕлмӕрды мӕхъхъӕл сау хъула кӕй хонынц, уыдон ӕнӕбыны митӕ бакодтой, уыцы рӕзгӕ удтӕн, уыдонӕн. Мӕ уыдоныл иу къаннӕг ӕмдзӕвгӕ ныффыста ӕмӕ аххосагӕн ӕви зӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕви ӕркодта уыцы мӕлӕтмӕ. Шамил уый тыххӕй дӕр суды раз дзуапп радта, тӕрхонгонды дон мӕм фӕдзырдтой, фӕлӕ куы бамбарын кодта хъуыддаг сӕ мидӕг, ирӕд кӕй хъӕуы Шамилы сраст кодтой. Шамил уыдис Ирыстоны кады мӕцыд. Шамил уыдис Ирыстоны бӕрзонд чист ахӕм лӕг, махӕн фыссӕг. Ӕмӕ нын цӕмӕй Шамилы ма уыдаид, цӕмӕй Шамили хуызӕттӕ Ирыстонӕн ма уой, сӕрхӕцджытӕн ма уа, уый тыххӕй йӕ бабын кодтой. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ спецоперацийы рӕстӕджы Шамилы чи бабын кодта, уый йӕхӕдӕг дӕр мард ӕрцыд, фӕлӕ уымӕй махӕн нӕ фенцондӕр ис. Ирон адӕмӕн нал ис Джыккайты Шамил, ӕмӕ уыимӕ иумӕ махӕн нал ис ахӕм сӕрылхӕцӕг, кӕцы нӕ сӕрвӕлтау ӕрвылбон дӕр цӕттӕ у йӕ цард раттыныл. Рустик нӕ фӕхуырдта Самармӕ. Дӕ созӕ хӕс кодта се хсӕнадыл, Аланийыл. Ме афтӕ фӕндыдис, цӕмӕй Шамил дӕр немӕ уыдаид, Нафи дӕр, мӕз дӕр уым уыдаиккам бӕрӕгбон. Мӕ бон хос кодтам, билеттӕ дӕр нын ист уыди цасдӕр, цӕмӕйдӕриддӕр. Мӕ Шамил фӕстаг бон йӕ фӕивта. Уый уыдис 26-ӕм май, сыбони амардтой, мах йӕ ӕдасыдыстӕм. Мӕ мӕм бур раздӕр зыдта, мӕм афтӕ зоны университеттӕм Хъазбег бирӕ хатыр цӕрӕг хур, фӕлӕ дам мӕнӕн ассӕрӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕй мӕ зӕрды зыдтон, ме сылдӕр хатты дӕр поэт куыд у, зӕгъын, куы ӕрыздӕхӕм, уӕд сӕ саразынӕн Шамил, зӕгъын, рас у, уым нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ та иу рӕстӕджы фӕразы куы, стӕй та уӕддӕр загъта, нӕй, асӕн мын нӕй. Ирон кастысты, уӕд фӕндагыл мӕ ис ахӕм дыгурон ӕвзагыл диалектыл фыссы Хохойты Инвер, мӕ чызг Фатима хуыйны, дуканийы ирон чингуытӕ кодта Зӕрчхъӕд. Чырӕг телефоны зӕнгӕрӕг фӕсидуис. Мӕ хъусын ӕмӕ хӕусы кӕй кой скодтон ӕрдӕбон Инверы чызг, уый кӕугӕ журы Хъазбег кӕм дӕ? Мӕнӕ радиойӕ разырдтой, Шамилы дам кӕмдӕр мардӕй ссардтой. Бӕргӕ махимӕ куы рацыдаид, мӕ сакодта инӕлсты, мӕ бон журын дӕр нал уыдис, фӕлӕ, зӕгъӕн, Нафи йӕ куы нӕ сфӕраза, мӕ сыстадтӕн, мӕ фӕстӕмӕ хызтӕн, мӕ фӕстейӕ журын. Зӕгъӕн, ӕй сабыр сыгъуызинӕ бамбарын кӕнони. Стӕй гӕнӕн нал ис, ӕндӕр хатт мӕм журы, дӕ бынатмӕ рацу, сараз сусырон. Мӕнӕ стӕй бамбарын кодтон, мӕнӕ загъта журы, зӕгъын, бауромӕм. Машинӕмӕ зӕгъын ахизӕн баздӕхӕм фӕстӕмӕ ӕмӕ мын афтӕ журы Хъазбег мӕ хирын мах сырӕзтӕ, фӕлӕ нын уым та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Адӕм, ирон адӕм нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ Беслӕны трагедион хабӕрттыл Мӕргъиты Алекси цыдӕр куыст ӕрфыста ӕмӕ телевидение кодта Бестауты Валяйы. Ӕмӕ куы рцыд йӕ фарст уыдзӕн, хабӕрттӕ йын дӕр уыдзӕн, ӕз дӕр ацыдаин, куы мын загътаид, Алексимимӕ куы нӕ уыди. Мӕ ӕви загъта, фӕлтау куы нӕ ацыдаин ӕндӕр, Шамил мард ӕрцыди, Шамил фӕмарди. Дӕр ницер мӕ нӕ уырныдта, фӕдзырдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Скуырыддзыдта мӕрддзыгой, уӕддӕр ма моргы уыди, цыма ма йын йӕ цӕсгом аразгӕ кодтой, ницуал ныууагътой. Ӕмӕ йӕ афтӕ хӕвзы бонӕй фехъуыстон, фӕлӕ изӕрырдӕм. Ӕппӕт Ирыстоны зӕххыл арӕзт цӕуы цыртытӕ ӕмӕ мысӕн бынӕттӕ Шамилы номыл. Уынгтӕн лӕвӕрд цӕуынц Джыккайы фырты нӕмттӕ. Махӕй никуы уыдзӕн рох ацы диссаджы ныфсджын ӕмӕ хъаруджын гоймаг. Телеуынынад, газеттӕ, радио иуылдӕр райсомӕй изӕрмӕ куы дзурӕм Шамилы тыххӕй, уӕддӕр уӕм уыйас нӕ бахъардзӕн. Джыккайты Шамилы кӕсын хъӕуы, Шамилы ахуыр кӕнын хъӕуы, Шамилы уарзын хъӕуы, ӕмӕ ды бамбардзыстӕм, цы стыр ахсджиаг у нӕ адӕмӕн Джыккайты Шамил цы хъуыддагыл тох кодта, уый. Ӕмӕ йӕ уӕд мах хъуамӕ адарддӕр кӕнӕм. Ӕртӕ урс дуры Дзомагъӕй ӕрхастон. О ме скӕнӕг, цӕй амондджын дӕн ӕз! Нӕ зӕххӕй мӕм ӕртӕ хорзы ӕрхаудта: йӕ рыст, йӕ маст ӕмӕ йӕ уарзт.